Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Mateyo bepasi dôme na mtoba mwemba dôme na lombi ndena di malanga mo esele biso di longe loba la ngum. Loba la ngum tete na menum sete wasenyese nginyango ewekino moi na dolo gadaloba ne mote mwae mwa mwese tombanye biamu ewekeda emase elongi loba la ngum webondene ewekeda emase elongi loba la ngum webondene. Wepe bondene ni kamene Yehova loba namse bon bunya na bondene bongo o dina la Yesu Kristo. Amen. Mateyo dom la bepasi na mtoba mwemba dom na lombi oteneti la bena nde na malangu ya wana wende Petro omonya di ndale nde na mende no lunga mwemba mwam nde mombe mamundi mwa kwedi ma si mende buka mo. Amen. Bandolo na bwandi nyongi olondo mongele masu ombadi Yesu abileno Simon Petro. Simon Petro ayaba nende dina la Simon. Onyani kapende miembamba aboso bamuna Yesu abileno mona Simon muna Yona. Nde omun mwemba ende bilemona Petro. Nde dina la ola Petro lende dina lena mo Kristo abolino mo bobunya mene adonga mene nomo. Bandolo ninka e mawelele ya biso to nika nike sene no na bane bokwedi bese na loba abele wa na Kristo abele te owa abola wa nje na mabile no na dina lebolo longo dina lebolo o Kristo lende nje etenge na obie dina longo lebolo nikeni neni Yesu mo amene no owa nje Yesu amengane no owa ebanja tongo ya na nje amengane no owa nde amabola no owa dina to osibedi nde po odimenela nje amengane no owa abele nde owa na dina lena la leye owa nje amenga no owa longo dina Yesu abolino wa lende nje obine ni Kristo a mombwa no owa neni amene no wae bola ne bo mbunia bwa wenge o jube ya mo na juwele mo min mieux na a Kristo owa wa kwala nde na nende njai langwe ya mba nja nino omisomongo langwe ya mba nja na bila beno obe omisomongo okustedi njabea londolongo o Kristo di mende bene janda di mende pe kenja nya nawe madangwa ni ponda ka nya ndima de badangwa nde kanunye na Nú maseŋgɛ́ nú mɛ́nɛ́ pɛ́, nú manímɛlɛ́ pɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ onjé e méŋgɛlɛ́ mɔ́ ówɛ́nī á méŋgabɛlɛnɔ́ na nú á máɓoleánɔ́. Mɔ́mɛ́nɛ́ a na museya láō ó lɔŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ́ dina lá Yesu Kristo. Amen. Tete na mabolá ndé owá masôma, ndé njoa so a masôma, ónyólá ɓon búnyá ɓwámu yáō. Ndé na sɔsmɛ owá, ónyólá mɔ́ na mɔ́ nyásu tɛ́ na mpétɛ́ mwá jabeya wáŋgámɛ́nɔ̄ ó ɓola bisɔ́ nyóla ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ mwéndé na ó langue ye bisɔ́. Njá dí ɓélá ɓɛnɔ́ óɓɛ́ mɔ́ nyásu tɛ́ ó mísɔ mɔ́ŋgɔ. Njá dí ɓélá ɓɛnɔ́ óɓɛ́ ka póndá ndáɓo ásū nyá mbea. Njá dí ɓélá ɓɛnɔ́ óɓɛ́ ka póndá eɓoló ásū njá dí ɓélá ɓɛnɔ́ óɓɛ́ ka póndá mwembá mɔ́ŋgɔ. Nyuŋgú mɛ́ mo tá ɓeboa tɛ́. Nde nyuŋgú mɛ́ tóbótóbó. Tetɛ́ ɓân ɓá yédi ɓá kusí njɔm ó ɓɔ́lɔnɛ múna. Nyuŋgú mɛ́ pɛ́ tóbótóbó ó ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ ɓaɓoledi ɓɔ́ŋgɔ ó ɓélɛ́nɔ̄. Póndá pɔ́ ɓá e wɛdí seŋgɛɛ́ ɗóí lɔ́ŋgɔ́ ka ɓwǎm̀ ndé na ɓá ɓá seŋgí mɔ́ ndé ɓá timbá ó pɔ́tɔ na mɔ́. Ndé na ɓá mɔmɛnɛ ɓena ɓá malɛ́lɛɛ́ ná ɓá tiŋgámɛ tetɛ́ ná wá ɓeeba ɓɔ́ tiŋgamɛ lá iwíyɛ́ na tɛ́ na ó supáísɛ́ ɓôn búnyá na mwɛ́nɛ́n mɔ́ŋgɔ. Mutú á ŋgɔ́ tɛ́ a sese owá na jemba ówɛ́nī á méŋgabɛlɛnɔ́ ó dina lá tetɛ́ múna na mndi msaŋgi. Amen.